បាទអញ្ញាតគូបិទទូប្រិបត្តិអ្នកស្ដាប់ចិត្តទីមេត្រីបាទសូមស្វាគមន៍មកកាន់ឆានែលប្រូខេអេចអភិសាញយុទ្ធហើយបាទសូមលើកនៅអត្ថបទដកស្រង់មកខ្លីៗចំនួន2មកជម្រាបជូនដល់ប្រិបត្តិអ្នកស្ដាប់ដែលអត្ថបទទី1អសូណាគ្នាកំពុងតែរកខ្យល់បាទជាត្រូវរត់ជន់មុខកិនបន្ថែមទៀតបាទប្រិមត្តបានទស្សនាក្នុងរូបថតហើយគិតថាយុវជនម្នាក់នៅក្មេងមែនតែនបានទទួលមរណភាព ដោយសារតែគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍ណាបាទគួរឲ្យសោកស្ដាយយ៉ាងទៀតយើងមកតាមដានលំអិតបន្ថែមអត្តបទទី2ស្លុតចិត្តជំនួសនារីម្នាក់ប្រាប់ថាមានចៅពីរនាក់ជិះម៉ូតូតាមមិនដឹងចង់ធ្វើស៊ីម៉ូតូឬក៏បំណងអាក្រក់អ្វីទេតែសំណាងល្អក៏កុំតែបានបាទបានអ្វីទៅបាទប្រិមត្តនេះគេតាក់ទងនឹងយុវតីវ័យក្មេងស្រស់ស្អាតម្នាក់ជិះម៉ូតូធ្វើដំណើរតាមផ្លូវពេលយប់ណា បាទនេះសំណាងដែរដែលអត់អីបាទចឹងប្រិមត្តយើងមកតាមដានលំអិតនៅអត្តបទទាំងពីរនេះដូចតទៅគួរឲ្យអាសូរណាស់គ្នាកំពុងតែរកខ្យល់ហើយបែរជារថយន្តមួយគ្រឿងមកកិនបន្ថែមទៀតយុវជនម្នាក់បានឆ្លាប់ពេលបញ្ជូនទៅសង្គ្រោះបន្ទាន់នៅមន្ទីរពេទ្យជ័យជំនះនិងម្នាក់ទៀតរងរបួសដៃធ្ងន់បន្ទាប់ពីជិះម៉ូតូស្កូពីដូចគ្នាក្នុងល្បឿនលឿនត្រូវម៉ូតូ MSX មួយគ្រឿងទៀតជិះដោយបរិមាណអ្នកក្នុងល្បឿនលឿនដូចគ្នាបានបុកគ្នាពេញទំហឹងត្រូវឡានក្រហមកំពុងតែបើកស្របទិសគ្នាបណ្ដាលឲ្យដួលកណ្ដាលផ្លូវទាំងអស់គ្នាហើយឡានក្រហមនោះឃើញគ្នាដួលហើយនៅតែបើកទៅមុខទៀតកាន់ចំក្បាលគ្នាបន្ថែមទៀតបណ្ដាលឲ្យគ្នាកាន់តែរងរបួសធ្ងន់ធ្ងរហើយបន្ថែមល្បឿនបើករត់គេចបាក់ហេតុការណ៍ដល់រន្ធត់ខាងលើនេះបានកើតឡើងនៅចំណុចផ្លូវកោងចាប់សាតាខ្មៅថ្មី លើផ្លូវជាតិលេខ2សង្កាត់ដើមមានក្រុងតាខ្មៅខេត្តកណ្ដាលកាលពីវេលាម៉ោងជាង10យប់ថ្ងៃអាទិត្យទី8ខែមករាឆ្នាំ2023ពេលបានឃើញហេតុការណ៍ផ្ទាល់នឹងភ្នែករបស់ម្នាក់ជាសាច់ញាតិជនរងគ្រោះបានបង្ហោះសារទាំងក្តីរន្ធត់ចិត្តថាជីវិតរបស់គេអ្នកយកអ្វីមកសងលុយមិនទេបើរឿងហ្នឹងកើតលើគ្រួសាររបស់អ្នកវិញអ្នកមានអារម្មណ៍យ៉ាងណា ហេតុអ្វីអ្នកគ្មានចិត្តជាមនុស្សសោះអញ្ចឹងហេតុអ្វីអ្នកបើកបរឡានពណ៌ក្រហមនោះចិត្តខូខៅម្លេះឃើញគ្នាដួលហើយមិនជួយបែរជាជន់បន្ថែមប្អូនជាដូនមួយនៅក្មេងណាលឿនពេកហើយបាទប្រិមត្តនេះគឺតាក់ទងនឹងករណីគ្រោះណាចរាចរណ៍ម៉ូតូបុកនឹងម៉ូតូបាទស្រាប់តែរថយន្តបាទពណ៌ក្រហមនោះដាក់ពីក្រោយថែមទៀតធ្វើឲ្យប្អូនប្រុសម្នាក់ស្លាប់បាត់បង់ជីវិតគួរឲ្យអាសូរណាស់ បាទចឹងបានថាជិះបើកបរអីមេតាកុំបើកដឿនៗពេកបាទត្រូវកាត់ពីសវត្ថិភាពខ្លួនឯងហើយរថយន្តនោះថែមទៀតឃើញគ្នាបុកទៅហើយអត់ព្រមឈប់បែរជាបើកឡានទៅមុខបាទកិនគ្នាបន្ថែមសង្ឃឹមថាសមត្ថកិច្ចនឹងស្រាវជ្រាវមើលថាតើរថយន្តខាងលើនោះបាទហេតុអីបានជាបើកបររបៀបនេះអរគុណប្រិមត្តសូមជួបនៅអត្ថបទខ្លីនេះហើយយើងមកតាមដាននៅអត្ថបទមួយទៀតឆ្លត់ចិត្តជំនួសនារីម្នាក់ប្រាប់ថា មានចៅពីរនាក់ជិះតាមម៉ូតូមិនដឹងចង់ធ្វើស៊ីម៉ូតូឬបំណងអាក្រក់អ្វីតែសំណាងល្អនឹងបានធ្វើរឿងនេះកាលពីពេលថ្មីៗនេះនារីម្នាក់បានបញ្ចេញរឿងរ៉ាវដ៏តក់ស្លុតចែករំលែកបងប្អូនក្នុងបណ្ដាញសង្គមឲ្យដឹងនិងទុកជាមេរៀនប្រុងប្រយ័ត្ននោះពោលគឺពេលនាងជិះម៉ូតូពេលយប់ផ្លូវស្ងាត់បានជួបបរិសុទ្ធពីរនាក់ដែលសន្មតថាជាចៅដោយមិនដឹងប៉ុនប៉ងផ្លន់ម៉ូតូឬបំណងអាក្រក់អ្វីមកលើរូបនាងនោះទេ ព្រោះថាបានជិះម៉ូតូដាច់នាងតាមពីក្រោយយ៉ាងជាប់ពោលគឺនៅពេលដែលនាងឈប់គឺពួកគេក៏ឈប់ដែរនេះបើយោងតាមស្រីស្អាតដែលមានគណនី Facebook ឈ្មោះថាអាគីវត្តុនបានបង្ហោះសាររៀបរាប់ដាស់តឿនដល់ស្រីស្រីដូចគ្នាដឹងថាចៅជិះតាមតាំងពីផ្សារដីហុយមកដល់ភូមិដំណាក់ចិត្តផ្សារឈូកមាសខ្ញុំឈប់វាឈប់ខ្ញុំទៅមុខវាទៅមុខដែរខ្លាចពេកឈប់មុខផ្ទះគេឲ្យគេជួយ សំណាងគ្រាន់តែហៅម្ចាស់ផ្ទះឲ្យចេញមកវាជិះទៅវិញយ៉ាងលឿនភ័យណាស់ជិះតែម្នាក់ឯងផងអារម្មណ៍ពេលនោះពិតជាពិបាកបរិនេណាស់នាងបានបន្តទាំងអារម្មណ៍តក់ស្លុតថាខ្ញុំចង់បាក់ស្បាត់ហើយញ័រដៃបុកទ្រូងតែព្យាយាមជិះឲ្យលឿនដល់កន្លែងមានមនុស្សច្រើនតែវានៅតែមិនឈប់តាមទៀតដូច្នេះស្រីស្រីកុំជិះទៅណាមុខណាតែម្នាក់ឯងទោះពេលនេះមានសុវត្ថិភាពហើយតែខ្ញុំនៅតែនឹកឃើញហើយតក់ស្លុត គិតថាបើពេលនោះមិនមានមនុស្សតើខ្ញុំទៅជាយ៉ាងណាបើវាលួចហើយមិនធ្វើបាបនឹងមិនអីទេព្រោះរបស់អាចរកមកវិញបានចុះបើវាចាប់រំលោភវាយខ្ញុំមិនដឹងទៅជាយ៉ាងណាទេ
Đời lại nơi bê kê rì con thà. Mốc bị đà phật sử dụng ở trên chân hơi. Nếu có bàn bà chạy đằng thá, bàn chạy công biến nạc khắc không bánh bị mình lọ. Một cách hát nhóm bàn bàn đà phật sĩ. Hãy chụp rương bạc này nụ tê. Nhóm một bị đẹp nhóm nơi xa đầy hơi. Từ đẹp mỗi tiếng nơi phùm đầm nạ chật xa chút. Hay rõ đón nhóm mặt đá chì mà nè anh tê. Nhóm chích nè bị nè. Tiếp ngày nít nhóm chì mà nè anh. Nơi mong bàm bí bàm bởi tê. Mình toàn dục trời nửa lời. Tại đôi xa tại phần Việt ngát từ Việt Nam. Mùi tiết cả bộ nhóm ọt bí tê. Đã cọng cải mô tô. Nếu bạn mà chạy bằng thêm thá. Vì khởi nhóm chì mà nè ái. Nhóm căn tổ rồi sạp chúc. Dễ với cô chúc bí cầu. Đã bí nhóm chì từ mốc. Vì nơi ta chì tạm tí. Mốc đó cả lành nhóm thọt phó. Nhóm chúc về chúc đài. Tại tù giang ná. Nếu chia xa đạt tiền mùi đài nè rì nè rì. Trời bóng bó giác. Chỉ vì xác cả thuộc đồng nào phần sáng ngắt tại anh. Mình thả thằng ấy rư có bị giúp nụ tê. Và bình bật này kể tệ tương nâng dụ vật tay mà nè. Khởi thả bàn chạy rùm lệ nơi bọt phía sau đó nè. Và tự nà mục nà mà nè anh ơi bỏng bởi giật. Và bố ấy miền kê tạm bị cào dẫn á. Chẳng tế nếng có tự rút. Ai kê chui hai mù chạp tê. Hai ấy kê chui dẫn tớ. Có bỏ rọc bị nạn nô bàn ở rọt kịch luật bạn. Và hai chữ miền bầm non mình lõ nè. Ở con bệnh mật xâm rạp cả tạm đa nơi ạc tự bọt khai đường bình này. Sẽ đạp chế từ mệt trấy. Bà xung xa cùng một căn channel Pro KX Avisa Nhu Tết Hãy. Bà xung lịch nơi ạc tự bọt đỏ sẵn. Bà khai khai chung đường bí một chung đẹp chôn đa bệnh mật nạ sẽ đạp. Đà ạc tự bọt tìm ý đá ra chung riêng riêng chụp bọt. Lúc sau mắt chụp tục thống. Đang mặt đá chỉ tìm sở lành và bỏ lúc bàn được tốt một nạ phiếp ca bị giúp mình. Và bây mất bàn tù xa nạ khăn ông rực thọt hãy. Khương thà đã ra trong riêng trường cha lục xóa mạch. Công phong tài chụp tục thông đòi đất xa tài nằm mặt đá chỉ tìm sở lành và bỏ lúc bàn được tốt ảnh để chạy cam tài hạt. Và bất chí sau sở đài mạnh tên. Và được tiết dương một tam đàn lùm ít bình thám. Và tí phí đã ra xong đánh sấy ôn phà phà từ tù xóa ở rương bạch bạ xong xa nơi Ảm Rích. Tại mình mãn đời xa mô là hết thót chốt rương sài há rô riêng nụ tê. Và bình mất bàn xóa hay ôn phà phà đài mở dạng ní. Công phong tài từ tù bàn ca chập ở rôm nâng cao trật xa mạnh tên. Nơi phiếp khá hàn nông ca xong đánh rương đồ rô riêng. Ở lần ní xa rạp tài lưu thá. Bạch bạc sài hà, bạch chân bình bạch dương mà tạm đàn lùm ít nơi ăn tập bọt. Bạch tầng bình này đổi tỏ tứ. Đã ra điểm chú bóng lục sọc mát chụp tục thông. Mà đài chỉ tì sở lãnh bàn tật tùa bò rõ nạ phiếp ca bì chụp mình. Để giúp thằng ai tì và phê bàm bún khai thân nụ chân nằm bì bòn phì bì ní. Đã ra trong riêng điểm chú bóng lục sọc mát. Bàn bằng hót đồng nâng đồ sọc sáu kìm kra mũi. Nếu lưu bàn đàn trên cùng Facebook, cứ nạ mặt đài chỉ tìm sở lành rồi bỏ lúc bàn tự tùm bỏ rõ nạp hiệp thầy hay. Trái phí bà ca đồng nâng đồ sàn kìm kròm đi, áo nhiệt mật bông phô nạ sở lập bạc nâng mà hà chốn bàn đấng. Nông lúc đáy lúc sau mắt của bàn điệp rộp nơi ca ả lọ ả lấy. Trong phút nạ miền cốn bạc mì thà. Nạ mặt đài rồi bọc nhóm liệt nhóm rồi hậu thầy. Mặt đài nhóm chụp lục ực. Nâng chỉ đôn chỉ ta nhiệt tự ca rồi bọc có thầy. Mặt đài nhóm phật cầm phì hơi, châu chung qua mong đập mũi đập rằm để tì giúp thằng ngày bà hóa. Chị thằng ngày nhóm bày mặt đài khuyên thằng ngày chút, khuyên lưu việt trá rồi bỏ lốt tiệt lời. Xông nè mặt đài tự ở ngóc nông thàn bà rộng sọc cho. Chịt gói con xông chút nè mặt đài nâng lột ở phục tiệt. Các bà các đồng nâng một nạ phép mùi ni, kê khơi miền nạ xa lập bạc có đồ chìm hà chôn chìa chán. Ban nôm khía chạy đồng lịch túc đo cầm cụ xa sóc chìa hồ hái dàng chán. Bà bình mất này kì tệ tương nâng đồng đăng bà rõ nạ phiếp bà nạ mặt đài rô bò đà ra chung tiếng chương cha. Lúc sau mai khởi tha bàn tự tùm bà rõ nạ phiếp đòi xa tay cha chô rìa bà rô kì biệt phong. Hà khiêm bát bên tay chô rùm lệch tục tự đo krom kru xa sóp xùm ơi. Vì nhiên là khăn lục dì thì càng sổ có thể phục cầm bây khinh khí lai. À con bình mất xô bà chọp nơi ạc tập bạc này dường mà tạm đà nơi ạc tập bạc một tiết. Ra sấy cả nhà phá phá thật tù xóa ở rừng bạch sông xa nơi Ảm Rích. Tại mình mãi đòi xa tại mùa là hai thọt rừng cho chát sài hát rô riêng nửa tê. Rừng bình ở rô hôn mộc đọc về ní chút vì tàu sài hát bạc rô riêng nực. Nước nông rương sài hát là ngũng bộc là ngũng. Nước mình tòm xa ngọp xa ngát nơi lưu bình đàn trên cung Facebook nơi lại nửa tê. Nhưng nghiệp mục mơ đã ra xong đàn trầy phà phà, đã chỉ đã ra xong đàn trong rừng mùi này vĩnh. Có ban lị lưu đầm nâng thá, nếu ban bài bị xong xa nơi Ảm Rích thầy hơi. Mình tòm bị thọt rương xa phiếp dốt đó sạp xa mùi này. Bị lịch lưu ban khai chi sạch rương thầm mây rục bà phà phá,
bên top pi rồi luộc cầm đai này cà ri cồn niêng nông cà thọt rương khăn lứ nữ bên toàn bàn ngọc khát để lời giang nam bánh trong phố rương bay bạ sài há chỉ mùi sòng xa nơi amrit à tây tạ sòng xa này chơi một ní cứ cà nhà pha từ squat há niếng bật chì bay pi sòng xa rồi nơi amrit đâu bật men bên tai bên đầu xa cà thọt rương bay sạp sạ nụt lái ពលគឺពួកនាងមានបញ្ហាផ្សេងពីនេះប៉ាប៉ាបានអាងប្រាប់បណ្ដាញសារព័ត៌មាននៅក្នុងស្រុកថានាងបានបែកពីសង្សារដែលជាបរិវត្តខ្មែររស់នៅអាមេរិកនោះហើយបន្ទាប់ពីមានទំនាក់ទំនងស្នេហាបានមួយរយៈគឺបែកនៅមុនពេលនាងថតរឿងស្នេហាល្ងងបុកល្ងងនេះទៅទៀតហេតុនេះរឿងបែកគ្នាគឺមិនមែនដោយសារបញ្ហាខាងលើនោះឡើយតើតើនឹងបញ្ហាសង្សាររបស់នាងហ្វាហ្វានៅអាមេរិកកន្លងមក នេះក៏មិនដែរចេញមុខបកស្រាយរឿងនេះដែរហើយការចប់ខ្សែព័ត៌មានក៏មិនបានសួរនាំនាងផងដែរនោះហ្វាហ្វាជាតារាសម្ដែងស្រីមួយរូបដែលត្រូវបានចាត់ទុកថាកំពុងតែមានទីផ្សារខ្ពស់ក្នុងអាជីពសិល្បៈនាពេលបច្ចុប្បន្នដោយមិនចាញ់តារាល្បីៗមួយចំនួនទៀតឡើយបើទោះបីជានាងទទួលការរិះគន់ដោយទឹកបាក់ទំនុកបន្តពីនាងបានថតឈុតស្នេហាបែបរ៉ូរៀននេះក៏ដោយប៉ុន្តែហ្វាហ្វាបានបាក់ទឹកចិត្តនោះឡើយ ពលគឺនាងនៅតែមានភាពក្លាហាននិងបន្តដំណើរជីវិតនៅលើវិថីសិល្បៈរបស់នាងយ៉ាងរឹងមាំដដែលប្រិមិត្តនេះគឺតាក់ទងនឹងកញ្ញាហ្វាហ្វាបានបញ្ជាក់ពីរឿងរ៉ាវដែលល្បីថាបែកបាក់ជាមួយនឹងអសង្សារនៅអាមេរិកគឺបែកបាក់មែនប៉ុន្តែមិនមែនដោយសារតែការថតរឿងស្នេហាល្ងងបុកល្ងងនោះទេគឺបែកមុនពេលនឹងទៅទៀត បាទដោយសារតែរឿងផ្សេងផ្សេងអគុណប្រិមិត្តសម្រាប់ការតាមដាននៅអត្ថបទខ្លីអនុញ្ញាតគ្រប់ទួប្រិមិត្តអ្នកស្ដាប់ជាទីមេត្រីបាទសូមស្វាគមន៍មកកាន់ឆានែលប្រូខេអេចអភិសរញុតិថៃបាទសំឡេងនៅអត្ថបទដកស្រង់បាទខ្លីៗចំនួន2មកជម្រាបជូនដល់ប្រិមិត្តអ្នកស្ដាប់ដែលអត្ថបទទី1កំពុងជ្រួលច្របល់វាជើងទឹកថៃផ្ទៀងលិចកណ្ដាលសមុទ្រទេហ៊ានអស់ច្រើនអ្នក បាទប្រិមត្តនេះគឺតើតើនឹងហេតុការដែលបានកាត់ឡើងនៅឯប្រទេសថៃនោះទេដែលនីវេសមុទ្រមួយគ្រឿងបាទមិនដឹងថាជួបនៅឧបសគ្គអីនោះទេបាទខ្យល់បោកបក់ខ្លាំងឬក៏យ៉ាងណាបែរជាផ្ទៀងក្រឡាប់បាទធ្វើឲ្យតាហ៊ានជាច្រើនអ្នកបានបាត់ខ្លួនបាទទីទៀតយើងមកតាមដានលោកអិតបន្ថែមអត្តវត្តទី2គឺតើតើនឹងតារាសិល្បៈនោះទេដែលមានចំណងជើងថាអតីតសង្សារទើបតែបែកគ្នាបង្ហាញមុខមាត់គូស្នេហ៍ថ្មីស្រាប់តែតារាចម្រៀងថតសុភីទ
Bạn trông ta lược làng bạc mì tha, bà ta lược làng bạc nà tới bà bày mặt bàn xoay hái thò sắp hít tích. Tại bàn tay tạ song xá cứ lòng màn nình bàn bạc chạy bạc nê rực mộc. Kênh tha bàn bằng hành bọc mọt nơi bộ rọt song hà mà nè. Bà hít tích bàn trông ta bộ bịa giang công sát tha, bà tha giang nà tới. Bà giang bày mặt điều mà tạm đàn lùm ất nơi át tập bạc bì nít đôi tỏ tới. Công phong tài trùa trọc bà, nửa vía trường tạc thái, yên lịch con đà xa mất bạc luôn tài hiến cho trả nẹ. Các bí dục thằng ngày tỷ đọc rằm bây, trên chỗ thằng ngày tỷ đọc rằm buôn khai thân ú cho nàm bí bón và phí bí cơ lòng tài ní. Bên hạt ca mũi, bán thuê ôi miền ca phía phá, mình sẽ tự nụ lai. Đã miền nửa vía trường tạc thái mực rướng, bán bí yên lịch con đà xa mất. Băng cầu ở thạc bạch luôn để hiến ở chỉ trả nè. Nếu vì mùi này mình chú mùa thà này về luôn sọc khảo tây, bàn lịch nơi giả mốt, hết bà chung, cà rì cắn. Đại bù là hết nó cứ trời bàn kịch đăng thà, cứ đau xa tài cho bọ bọ khẳng bì. Thôi ở nơi về phải yên, rồi hốt mình tạc chôl, thôi ở rồi lực mà xin nơi khẳng nóng. Trong nay ai nạc bao cầu bị bạc cực rộng, tức thôi ở căn tài phải yên. Rút băng co áo thật lạc tài hiền thái chô tự khăn ông sở mốt chương bà rồi nè ảnh nò. Giang nam mến ảnh nhà thô chương tạc rộp bọt thay bàn khăn ảnh đại khăn ảnh chương rùm khăn ní. Chân bà tạ bạc ca chùi nề vía, chì nề vía chì tuốc nâng ụt thăm phía kia chá. Đâm bây tàm chùi dòng cửa tài hiền đại bàn thật lạc chô khăn ông tức. Tăng bì bê gạt hát mình toàn chụp lời. Đói bàn đăng thá kê chùi dòng cửa bàn mà nấu chật sập ràm nè nông nước miền tây hiện mà nẹt bạt bằng chỉ vết trong này ai xây nẹt tiết có trời ban bình chun từ sông cua nơi bình tỷ vết liền phim giang nam mến anh nhà thô trường tật thầy cùng phòng tài chỉ diêm tạm rước nâng sông cua bình to tiết con tái hạ chụp hòa vị ba chỉ bị xác cư rừng chó bọc bọ khăn nút tài mà đòn bởi bệnh này cứ tẹt tơ nâng hạt cá
phiên đi về bà ạt lịch tê gòn đà phiên á nè bà phiên gà lập sơ ta chong lịch ta hái thả lẹ ta hiên chô bà nông tật sơ mật đỏ tầy mà rồi nẹ nọ bà chui xong cừu bàn chật sơ bàm nẹ hay bật luôn giam sơ bầy nẹ xanh tiết bà slap bà nẹ bà chăng bàn thà cho bọc bọc này về ấy ní công từ này sạp sơ mật ấy cứ rồi lộ thầm thầm nè cô ấy khlạch អរគុណប្រិមិត្តសូមបញ្ចប់នៃអត្តបទនេះហើយយើងមកតាមដាននៅអត្តបទមួយទៀតអតីតសង្សារទើបតែបែកគ្នាបានបង្ហាញមកគូស្នេហ៍ថ្មីស្រាប់តែតារាចម្រៀងថោសុភិតិបានត្រឹមតែពោពាក្យថាកាលពីកន្លងទៅថ្មីៗនេះអ្នកមេម៉ាយកូនមួយរូបស្រស់លងម៉ានីនបានប្រកាសចែកផ្លូវគ្នាជាមួយនឹងតារាចម្រៀងសតោភិតិ Giang phía phá ơ, đó chưa có vật xác mùi chùm nuôn. Đã trời bà nẹ bảo bà văn đàn chừng cung mùi chùm nuôn dù khởi hình thá, phụ kế mình xạ xóm nâng khởi nụ tê. Nước phê nụ đá nạn niên lòng bà nên bàn bạc cà thá, lãnh bàn tư phụ nhóm tiệt hài na. Nơi tràn tiết tại xe lập hò, biệt ngôn ngôn bê thông rạp nhóm, nhóm mình chọn ở quát miền kê chú mùi mình lõ, đôi xa tại miền xong xa được nhóm tê, tớp xâm ra chất trả chánh, mình chọn ở bà bó đây xa mái quát. Sở lãnh khóm tổ xú dù mộc hời. Các bị bài kia sạp tại thầm mấy nế nạn niên lòng màn đến. Bạn bằng hoa rục thọt đọc em là hai mùi sẵn lạc cho mùi đà ra trong riêng thọ sự phí tích. Hai bộ phía giang chạp rộng tha. Mình bàn phơ xong xá, xong trầm ta chỉ mật lọ. Các bạp đi hái sự phí tích bàn xe phó khăn lứa. Đói mình đã khắp chân ở vầy tàng ơ. Còn ta đã sticker bởi đốn tài phần nọ. Tớ bị chạy phơi kia cho mùi thọ sự phí tích khá chỉ mật phía nâng kia vinh mốc. Sắp tay nơi thằng ngày thì tập rộng buồn khai thân hữu cho nàm bì bán và phì bì. Sẽ át lòng mà nín. Bạn bằng hòa rục thọt bà em là hai em chỉ mùi cú xin nè. Hai bầu biệt thá. Nếu chỉ mùi một đồ mà nè, đại ai bắt đầu là vầy vấy ở dưỡng bàn. Đói mình miền lạc hắn, miền ca bằng không kịch bì dưỡng cho ràn chuyện khuôn anh. Sắp tam dưỡng cục giáng, bị phía xá cục riêng, bông tù tù cục chùm nạch lõ. Nâng ạc rõ, nâng bầm bình ở kia tờ vinh tờ mốt, đầy sốc. Nâng xâm nàng cạp tránh bị từng vớ, nâng xâm đàn chất ở bó hợp bộ cố đẹp, đẹp đo đầm lây ở dưỡng đào chất xa mặt trăng. Các bí khơi nhạc tích tạ xong xa rập bọc luôn bằng hành một cụ sản thật mấy. Sắp tay bên này kê khơi nhạc ra chùm riêng thọ sở phí tích bàn chô tư khẩm mến thọ xa tha, xóm khỉa. Chắc ca cho loài tốp xây xa lòng mạnh đến bàn bật chạy tha ở cùng mất. Rồi hốt một đoàn bên này kê mạnh đăng thà sở phí tích rồi khơi nhạc xóm bẻ đồng hai rực giang nà nụ tế. Tại cả bì ngày thì đọc rằng bởi khai thân hữu lục bàn bằng hoa rục thọt mùi sạch lắc. Hai bộ phía giang cũng sạch thá, trò chạy nạc và phiếp cọc đầy. Bởi mật này cứ tệ tờ này. Và cả chạp rõm tên lơ đà ra trong riêng vầy mến cứ lục thọ thọ phí tích. Đại bệnh trà sẵn này hà chứ mùi nạn niên lòng màn đình. Đại kì sọ thà nạ mềm mai côn mùi sọ xa đó nè. Bà lần này cứ hình thà bàn bằng hành một cụ sẵn này thầm mây mà bật chì sẵn hà. สะสมหนึ่งคณีพิธีบานเติมแต่ท่าสมคณีหนึ่งจุนโปเอาฉลังคณีดอจะเปิดจะเปล่งได้ผลเนาะอากุลเป็นบทสำหรับการตามตา